tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, speaking fast, I can roast, I can gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. I'm vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. عروض كتير، بس انا يعني حاولت ان انا اصور بعض كده شوية حاجات لان ممنوع التصوير نهائي. تمام، بس هما يعني سابونا في كل العروض دي ان احنا نصور لقطات، لكن بالنسبة لأكتر فقرة مرضوش بالتصوير نهائي فقرة العرض بتاع الأسود. باينة في الفيديو واحد جه منعني نهائي من التصوير،
ما مشيش الا لما انا شلت التليفون من ايدي. طب ليه؟ قالك لان غلط على مدرب الاسود، لان الفلاش اللي بيطلع من الكاميرا بيضايق الحيوانات، فكده ممكن غلط يبقى عليه. بس كان عرض جامد بجد، جميل جدا، عرض حلو. كان في زي ما بقول لكم في عروض ياما. اكتر فقرة يعني عجبتني وخوفتني كمان اللي هي العجلة بتاعة الموت دي، بجد فقرة جميلة جدا. طيب بالنسبة لسعر التيكت عامل 75. بالنسبة السيرك اسمه السيرك الهولندي الروسي في اسكندرية في العجمي، سعر التيكت 75. الميعاد من 7 ل10، من الساعة 7 للساعة 10، بتروحي قبليها بنص ساعة. تمام. ممنوع أي حاجة معاكي، مأكولات أو العصاير والكلام ده، بس الإزازة بتاعت المية معاكي بس، لكن ممنوع ان انت تخشي طبعا بأكل والكلام ده. الحاجة بقى اللي مش مريحة في الموضوع الحر. هم حاطين مراوح، بس المراوح انا حاسة ان هي مش عاملة حاجة، حاطين مراوح كتير بس الجو حر، عدد الناس كتير، فهي دي الحاجة الوحيدة اللي كانت مضايقاني. اما بالنسبة للأجواء والكلام ده لا، جميل جدا، واهم حاجة عندي ان الولاد كانت مبسوطة. تمام. طب المكان فين بالظبط؟ في العجمي في ابو يوسف. لو انت جاية من البطاش او الهانوفيل بتركبي 21 وبينزلك في ابو يوسف عند السيرك الهولندي الروسي، يا دوبك بس بتعدي السكة. طيب لو انت جاية من اكتوبر من 21 بتركبي هانوفيل وبينزلك قدامه بالظبط، مش هتعدي ولا حاجة، هتخشي على طول. بجد حاجة ممتعة وحلو جدا. يا ريت بقى تقولولي اكتر عرض عجبكم في السيرك ايه.